Good morning, madzukubanji konse kumene muli. Mwina tingoyambirako lero kankhani kena kake ka kukasungu. Amene mukuwaonawa ndithu ndi bambo Alberto Chikuni, komanso winayonso ndi mwana wawonso. Dzina lake ndi Chikuni, Alberto Junior. So anakhang'ota dzina la bambo ake. So abambowa ali ndi zaka 56, mwanayo ali ndi zaka zokwana 18. Kumangidwa ako akukayankha milandu ya kupha kapena kuti ya mada. So chinachitika kwenikweni ndi chani kuti mpakana bambo wa zaka 56 ndi mwana wake wa zaka 18 kuti akangofikira kuti akagwira mlandu wa mada. Nkhani yake sikuti inali yapatali yayi. Anthu andithu adapha munthu. Komano munthuyo adamupha bwanji, chinachitika nchani. Pamenepo mpane pali nkhani yoti pafunika kukaphe ndi kukambirana. Akuluwa amagwira ntchito ya ulonda. So tsiku lina anapita ku ulonda. Komano anayiwala juzi. So atanozina ndayiwala juzi, komano ndibwerere ku nyumba ndikaone kuti kuti chani kumeneko. So atabwerera ku nyumba kuti akatenge juzi yawo ija, anapeza kuti nyumba muja ndithu muli mphongo, muli abambo ena a zaka 40. Abambo a zaka 40 amene iwowa ndithu anapeza akugona ndi akazi awo, akazi a Alberto Chikuni. So abambo aja anaona mukudziwanso kale reaction imene imachitika. So anawagwira ndithu nkuyamba kuwakong'ontha. Kuyamba kuwakong'ontha ndithu. Anakong'ontha kenako ndithu nkudzabweranso mwana wa uyu amene ali Alberto Junior. Kuloleranso kuti kodi chikuchitika njani. I don't know kuti iye anapanga anadziwa chimene chikuchitika pa anangoona ndithu mwina mwana ngati wakubaka. I don't know kuti because komana nangofika nayeso nkungolola ndewe ija nkuyamba kupumphutsa mamuna ameneyo amene ali John January. Dzina la munthu amene ndi John January, abambo wa John January a zaka 40. Anakong'ontha ndi chitsulo makamaka patipoti akuti iye anagwiritsa ntchito pompi, ndithu pompi yopangira yopopera njinga ija. Nkukong'ontha ndithu mutu ndikuwathibula. Pamene anthu amati tiyeni basi amvula zakwambiri tiyeni tipite nawo kuchipatala kucha, pamene amauza kuti inutu pano mwatibweretsera munthu wakufa. Posachedwa pompo basi apolisi ndithu anamanga ndithu bambo Alberto Chikuni komanso mwana wawo wa zaka 18, onse ndithu kupita nawo ndithu kukatsekera. So atapita ku Kasungu Magistrate kumene ndithu koti chifukwa ndi laling'ono silimaweruza milandu ikuluikulu ngati amada yokupha. Ati kuti iwowa ndithu akuyenera kupita kaye ku High Court kumene ndithu zambiri zikathera konko. So pamene pa nkhani ndi imeneyo. Komano inuyo mukuona bwanji? Sometimes zimakanika kupereka maganizo pa nthawi imene iweyo mu situation imeneyo sunaloweko. Situation amene shoes imene sunavaleko, situation imene sunakhaleko, ndizovuta kuti iweyo unene kuti koma ndikuganiza kuti zinakamakhala chonchi because iweyo zimene zonse zinakuchitikireko. Sometimes kuti utha kupanga react motani. Komano for solar logic sometimes nakasiti mapanga act malengana ndi mmene tikumvera, right? Osati mwanzeru. Komano mwanzeru like tungaleka zoti mwanzeru like why ungakagwire mada chifukwa cha munthu amene afterwards sokhala nayeso, like you understand? Mwanzeru tumene mwati ukakhala uganiza mwanzeru kuti bobo definitely mnthu yuyu definitely like basi si zatilemu ndine basi zakhala bomba. So ndiyambeso apaso zinthu zoti mpaka ndikagwirenso mada, kapita ku ndende chifukwa chopha munthu, kupha munthu chifukwa cha munthu amene sindikhala nayeso, chifukwa cha munthu amene akutengedwa kuti amene ndi wadama.
I mean, doesn't make sense. You understand. Doesn't make sense. Take another one, right? Community gawana sobano mwa feeling like mene muntu hamamvera. Pamenepo lenkana. Pamenepo nangasi pateme muntu hopia deep. Zelu zimatat. Zimatawa zero. Huh? Zimatawa zero. So pup. You know, since my pela ben tutu mambamba do that. Mwabe like sunga figure level no kuti uyibasi ndipo peletu ndikakugire mada chifukwa cha munthu amene definitely because you know kama no ndisaike maganizo ambiri inuyo maganizo anu ndi otani nanga I mean situation ngati imene iyi god forbid munthu sakwenera kuti apezeke mwete tizibe mphepo kuti alesa samapezeke for it's not situation yabwino. Ndikupana ndithu so kuma inuyo in case okay what can you do mtakupha mtakulola kuti munthuyo muthukulola kuti mwagwire mada chifukwa cha munthu wina wake amene simuka amen. So guys ndidikira mwanselano, thank you so much. Kumano afterwards ma update akubwera tipatsanenso kuti Trump akuyankhano zotani pano like ma statement akusenthana motani pano pambipa kuti akulandula ma backlashes kwambiri. So guys thank you so much Malawian cameras. Sulimba baba. Mudi para mwe. It is important munyo kupha kumene tule. Okay.